ila hadrati sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in at-tabi'in at-tabi'in wal awliya syuhada wa salihin khususan lil imam bil maqam sultan lil awliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila ruhi qutbillah wa Sayyidil Imam Abi Yazid Al-Bustami wa ila ruhi qutbil ulama Sayyidil Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Sultan Al-Madani Sayyidi Syekh Muhammad Rashid bin Abdullah Al-Bajjali Sayyidi Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Isma'il Banjari Sayyidi Syekh Muhammad khususan ila ruhi Sayyidil Imam Syekh Muhammad Amin Al-Qudhi Sayyidil Imam Syekh Zainuddin Al-Mali Sayyidil Syekh Al-Imam Syaraf Yahya bin Syaraf An-Nawawi Al-Bandani Yahri sanadina al-mutasil ilayhim wa ila ruhi Sayyidina Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Asa wa Sayyidina Al-Baqi Al-Muqaddam Muhammad ibn Ali Ba'alawi Sayyidina Al-Habib Ali Amil Faqih Lari Sayyidina Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad As-Sawab Sayyidina Al-Habib Abdullah bin Abi Bakr Al-Adrus Al-Akbar Sayyidina Al-Habib Abi Bakr bin Abdurrahman As-Sakran Sayyidina Al-Habib Abi Bakr bin Abdullah Al-Adrus Al-Adani Sayyidina Al-Habib Syekh bin Abdullah Al-Adrus Sayyidina Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Muqtar Sayyidina Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Aftas Sayyidi Syekh Ali bin Abdullah Sayyidina Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad Sayyidina Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Harith Sayyidina Al-Habib Abi Bakr bin Salim As-Sawab Sahib Al-Anab Sayyidina Al-Habib Abdurrahman Al-Jufri Sahib Al-Taris Sayyidina Al-Habib Husain bin Abi Bakr Al-Idris Sahib Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Hamzah Syekhihi Sayyidina Al-Habib Abi Bakr Al-Aftas Salam Sayyidi Syekh Muhammad Amin Al-Qutbi Sayyidina Al-Habib Muhammad bin Ali Sayyidi Syekh Muhammad Yasin Isa Al-Fadih Sayyidi wa Mursyidi wa Murabir Jami'i masyayikhina wa masyayikhi man Allah Al-Karim yatakasyahu mir-rahmah wal-mawfirah yu'ali darajatim il-jannah yu'idu alaina wa ala ahli baitina wa auladina wa zurriyatina min barakatihim wa min barakati ulumihim wa asrarihim wa anwarihim wa ma'arifihim wa karamatihim wa ja'alna min hizbihim wa amitna ala millatihim wa asyurna bi zumratihim wa adkhilna al-jannata ma'ahum wa ma'al ladhina an'amta alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa suhada wa salihin bi sirrin nabi wa alin nabi lahum wal fatihah. A'udzu billahi minasy syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhaqna bis salihina wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Muqasyafatul qulub. Wa ruwiya anna Isa alaihi salam tawassada yawman hajaran famarra bihi iblisu faqala ya Isa aragibta fid dunya fa akhazahu Isa alaihi salam farama bihi min tahti ra'sihi wa qala hadza laka ma'ad dunya
waruwiya dan diriwayatkan anna Isa alaihi salatu wassalam bahwa Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam tawassada. Tawassada ini asal makna adalah guguling. Bahasa pahaman di sini adalah barabah pakai guguling yauman pada suatu hari hajaran lawan batu. Wasada barabah lawan guguling batu. Suatu hari Nabiullah Isa alaihi salam barabahnya di mana? Barabah di batu. Ada yang diragap sidin juga batunya, peguguling lah. Nah, modelnya model nyaman galelah, model bernikmat tuh. Nah, gaya kita jual lah. Gaya kita juga goreng kalau enak kada guguling itu kurang nyaman, tapi begitu gorengnya ada gugulingnya lalu rasa nyaman. Kenapa? Karena ada nang dikapit, raragapannya ada lalu rasa nyaman. Pamarra bihi iblisu, pamarra bihi, kemudian melewati dengan Nabiullah Isa oleh iblis, lalu iblis lewat. Iblis lewat melihati Nabi Isa barabah nyaman banget. Kada kayak biasanya. Kenapa? Karena Nabi yang paling miskin itu adalah Nabi Isa. Bahkan boleh dikatakan manusia nang kada punya harta boleh dikatakan termiskin di dunia. Kenapa? Karena Nabi Isa ini kada babini, kada diisi rumah berada, kada diisi rumah. Nabi Isa ini sidin ketujuh berjalan airullah. Makanya dalam satu keterangan Nabi Isa itu diberi gelar Al-Masih. Al-Masih. Apa itu Al-Masih? Menurut keterangan itu Al-Masih itu tapak batis rata. Ini orang tapak batis itu kan ada lokongnya tuh. Ada di sini lokong. Nah, saking sidin itu riwayat itulah, riwayat itu saking sidin itu penjalan lalu model kayak rata batis sidin itu, lalu digelarilah Al-Masih. Nabi Isa pun terkenal dengan seorang pengembara, tapi berjalannya Nabi Isa, mengembaranya Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam dalam rangka menyebarkan dakwah tauhid, mengajak manusia di zaman itu beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu diberi gelarlah Isa Al-Masih. Jadi nggak ada bisi rumah, ada bisi bantal lah, bisi rumah kereda. Nah, lalu kelihatan oleh iblis Nabi Isa ini berubah pakai bantalnya kan nang bantal nang kapok pengjo, aneh bantal anu jijo bantal batu je, cuma model nyaman jo kalau lah nang gaya orang piknik tuh, so piknik
berabah lah imbang mandi no berabah sulai di batu pina nyaman kalau lah pina nyaman. Makanya ujar iblis melihat Nabi Isa pina nyaman, faqala ya Isa, wahai Isa, arogibta fid dunya, apa engkau sudah suka, apa engkau sudah gemar lawan dunia? Ingat, ini perhatikan kadada dalam mutammimah, bila kalimat rogiba atau hamzatul istifham, rogibta itu fi'il madi mufrad muzakkar mukhatab, asalnya rogiba. Rogiba itu bila imbahnya an itu maknanya benci, bila rogiba sesudahnya fi itu maknanya suka. Contoh rogiba maknanya benci, kada suka. Dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dibagi juga rogiba apabila sesudahnya huruf an huruf jar maka maknanya benci. Contohnya hadis Nabi, an-nikahu sunnati, paman rogiba an sunnati falaisa minni. Paham? Dicatat dalam mutammimah ada. An-nikahu sunnati, nikah itu sunnahku. Paman rogiba an sunnati, maka siapa yang benci. Oh, kenapa rogiba maknanya benci? Karena imbahnya ada huruf an, maknanya benci. Paman rogiba an sunnati, maka siapa yang benci lawan sunnahku, falaisa minni, maka bukanlah dia dari golonganku. Dah, kalang ragiba imbahnya fi, maka maknanya gemar atau suka. Nih, arogibta fid dunya, apa engkau sudah suka lawan dunia, apa engkau sudah gemar senang lawan dunia, wahai Isa? Ini kalau sekilas mana ya, kalimatnya pertanyaan sekilas. A rogibta, apa sudah senang engkau di dunia terhadap dunia, sekilas pertanyaan. Tapi kena kamu belajar kitab Qamusul I'rab ngarannya mana? Atau kada salah ada di dalam kitab Mughnil Labib. Kitab nahu usus nonggonol kenal itu jarang orang belajar, baca jarang. Kenapa itu ada penjelasan tentang huruf-huruf nang ngalih. Di sini a itu hamzatul istifham, bisa maksudnya adalah pertanyaan,
Bisa di sini maksudnya adalah taubih. Taubih itu mencela. Bukan pertanyaan. Ini bukan pertanyaan, tapi mencela. Bahasa kita menguluh-uluh, menampalak. A'rogibta fid dunya. Kalau sekilas maknanya, apa engkau sudah gemar lawan dunia? Bahasa kita menguluh-uluh, bah ini ketujuh jua lawan dunia. Nah, kata tuh bahasanya tuh beda mana? Pertanyaan lawan taubih tuh beda. Beda. Ini menampalak kemudian. A'rogibta fid dunya. Lalu merasa di apa bahasanya iblis tadi bukan bertanya dengan benar tapi taubih. Fa'akhazahu Isa alaihi salatu wassalam, maka mengambillah Nabiullah Isa alaihissalam akan bantal batu tersebut. Bersidin benar batu nang berabah tadi paroma bihi, lalu dilemparkan oleh Nabi Isa batu tadi ke iblis min tahti ro'si, nang di bawah kepala tadi cabut sidin tawak sidin iblis. Tuh ya Nabi Isa makanya bahasa kita juga menjawab hulu-hulu hadza laka ma'adna, ini harga ni kamu lah tawak sidin. Nabi Isa tahu ini iblis. Napa ban pahamannya? Pahamannya benar. Kalau orang kita hati-hati dulu. Orang lawan kita bepandir, ini betakun kah, mau ulu-ulu kah, menampalak kah? Kita harus ngerti benar. Oh ini bahasa diplomasi nih. Ini kenapa nih? Mau ulu-ulu kah, nampalak kah, betakun bujur-bujur kah? Kenapa? Apabila orang betakun bujur-bujur, dijawab dengan benar. Tapi apabila orang batakun tapi pahamannya mau ulu-ulu, pahamannya mau ulu-ulu, maka boleh tidak dijawab, malah boleh di apa bahasa kita dibalas. Contoh lain, Nabiullah Idris alaihi salatu wassalam. Beliau adalah manusia pertama yang menemukan tulis menulis lawan jahit menjahit. Manusia yang pertama menemukan peradaban tulis dan jahit menjahit. Dalam riwayat itu Nabi Idris alaihissalam benar bila menjahit masuk subhanallah tarik alhamdulillah, masuk subhanallah tarik alhamdulillah, itu menjahit kita Allah, yaitu masuk tarik subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Nabi Zakaria nangke itu menjahit. Datang iblis bahari bertambai terus. Wayih ini ketahuan inya bertambai berdahulu kah orangnya, jadi iblis kedasarana aku lagi kan bertambai, manusianya sudah. Datang iblis mana membawa talo. Iblis ini bawa talo. Lalu memaraki lawan Idris.
Nabi Idris alaihi salatu wassalam asik sih menjadi subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah. Idris ujar iblis 4 bertakun, Tuhan itu maha kuasa lah. Ujar Nabi Idris, jelas innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala maha kuasa atas segala sesuatu. Mun Allah ta'ala maha kuasa, ujar iblis sekarang Idris, Tuhan kuasalah memasukkan hindalu memasukkan ke lubang jarum bian lu, kuasalah Allah ta'ala. Bang, mun bujur-bujur Allah ta'ala kuasa hindalu masuk ke lubang jarum itu, kuasalah Allah ta'ala. Betul. Modelnya jika itu pertanyaan bujur, padahal itu mau ulu-ulu gam. Coba kamu jawab jek, hintalu dimasukkan ke lubang jarum, akal aja dipikir dulu, masuk lah. Tapi ini pertanyaan model serius, karena bicaranya Allah Maha Kuasa. Menapa yuk? Cabut subhanallah alhamdulillah, cabut Nabi Idris ini jarum ini nih. Mau parak sedin habis kijok sedin. Lawan ke mana jejok ke mata. Bunglar mata iblis. Makanya sampai ini iblis digambarkan bunglar dulu. Mata satu. Bunglar iblis itu bunglar dicucuk oleh Nabiullah Idris. Inilah balasan orang nang mau ulu-ulu. Nyata hindalu ganal ini dibuat kalau bang ditakoni jual kayak nyataan kadinya muat bang. Tapi kalau pernyataannya Allah Ta'ala kuasa aja mengganalkan lubang jarum ini, mahalusakan hindalu ini kuai. Cuma menang lubang nang halus ini dimasukkan hindalu mau itu nyata kada masuk ngulu-ulu aja ini. Amba sinta kalau mau lulus aja cucuk. Lalu dalam kitab mana bila orang batakun mau ulu aja ada balasannya. Ini enggak iblis nih. Bisa pina ketujuh sudah nih lawan dunia. Sarik Nabi Isa bisidin bental dia. Sidin. Nah, ujar iblis Nabi Isa, hazalaka. Ini kamu jenah betul inilah agar ni kamu jenah. Tahu sih, ma'ad dunia lawan dunianya kamu dah habis betul ni kamu karena dunianya ambil hak situ. Ada nyata benar Nabi Isa kada kepingin apa-apa lawan dunia ini. Ada. Mun sidin tu kepingin apa batu ini jangan nyembuhlah rumah apa bagus sudah. Nah, itu satu. Tapi ada juga isyaratnya itu dunia itu memang harus dilimpar. Dunia itu harus dilimpar dari tangan kita, artinya memberi. Nang kedua, dunia itu memang harus dilimpar, dibuang dari hati kita.
dalam sebuah kitab Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullahu ta'ala, kalau kada salah di dalam kitab Sirrul Asrar karangan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ada berjalan mana-mana ada tebaraung ada duit takunnya kitab Sirrul Asrar karangan Syekh Abdul Qadir Jailani, kandalnya sini jenah sini jawana ya nanggai ini juana, cuma anunya tak kenal kita. Sirrul Asrar itu kitab sangat bagus. Di dalam kitab tersebut kalau tidak salah, tapi jelas ini ucapan Syekh Abdul Qadir Jailani, apabila engkau ingin tahu, apabila engkau ingin tahu seberapa atau adakah dirimu punya kedudukan di sisi Allah, atau adakah dirimu punya nilai di sisi Allah, adakah dirimu punya pangkat di sisi Allah. Hendak kelasin, hendak tahu diri ikam tuh adakah bujur bernilai di sisi Allah Ta'ala, kadakah? Adakah beisi martabat, kadakah? Kayak apa caranya? Caranya satu, itihi, pandang hatimu. Seberapa jauh i'raduka anid dunya, seberapa jauh hatimu berpaling dari dunia. Ini aja ukurannya. Apa orang ukuran hebat di sisi Allah Ta'ala itu banyak membaca Quran? Belum tentu. Kenapa? Karena orang yang hafal Quran pun benar bisa saja kadada punya kedudukan di sisi Allah. Masa iya? Iya Allah. Buktinya nang membunuh Sayyiduna Ali karramallahu wajhah yang bernama Abdurrahman bin Muljam itu hafal Quran, hafal Quran. Buktinya yang membunuh Sayyidina Utsman bin Affan orang Islam, orang Islam. Tapi apa? Jadi pembunuh. Abdurrahman bin Muljam, seorang hafal Quran, seorang ahli ibadah. Apa dengan hafal Qurannya itu, dengan ahli ibadahnya itu merupakan jaminan dia punya kedudukan yang tinggi di sisi Allah? Bukan. Bukan. Abdurrahman bin Muljam membunuh Sayyiduna Ali. Nang dibunuh siapa? Coba pikir. Minantu Rasulullah, Kuitan Hasan Husin, bini lakinya suaminya Fatimah, kemudian sahabat Rasulullah, orang beriman, orang alim dan sebagainya. Masa orang ini nang membunuh punya kedudukan di sisi Allah? Nah, habis
Itihi aja hati kita benar, hati kita aja kontrol. Seberapa jauh hati kita ini berpaling dari dunia. Nah, berikutnya, seberapa jauh hati kita ini aqbala Allah, berhadap kepada Allah. Ini hati kita aja nih, mikir akan mencari kah terus kadang, mikir akan harta kah terus kadang, mikir akan dunia kah kadang. Kalau ibadah kita hari-hari baca Quran, setiap hari tahajud, tapi ternyata dunia masih bertahan di dalam hatinya, dia tidak akan punya nilai di sisi Allah. Itu bahasa lain benar, qalilul amal ma'az-zuhdi, amal sedikit tapi zuhud lawan dunia, itu khairun, jauh lebih bagus min katsiril amal ma'ad dunya, banyak amaliyah tapi hubud dunia. Nah, masalahnya nang gaya apa hati kita ini berpaling lawan dunia, berhadap lawan Allah. Hati kita nih, hati ini benar. Coba hati nih, hati kita ini kadang mungkin dua muka, kadang mungkin dua arah. Ma ja'alallahu subhanahu wa ta'ala qalbaini fi jawfih. Tuhan tidak akan menjadikan dalam satu rongga dua hati, itu kada mungkin. Hati itu bila kita mengarah ke kanan maka kiri kada. Bila hati kita mengarah ke kiri maka dia tidak ke kanan. Hati kita bila ke muka berarti dia tidak ke belakang. Apabila hatinya kada ke belakang berarti dia ke muka. Paham? Apabila hati kita ini berpaling dari dunia berarti kemananya menghadap? Ke Allah Ta'ala. Ke Allah Ta'ala. Nah, hati ini nang dihadapkan lawan Allah sejauh mana? Pertanyaannya, jika kayak apa hati ini menghadap Allah, lalu caranya macam-macam. Ada nang lawan zikir terus, nang kayak apa hati ini zikir terus, berarti hati ini berhadap lawan Allah. Nang kayak apa hati ini muraqabah terus, berarti hati ini menghadap Allah. Nang gaya apa hati ini musyahadah terus, berarti hati menghadap Allah. Intinya hati menghadap Allah dengan bermacam-macam cara yang disebut iqbal ala Allah. Nah, rasakan asa kawalah orang mun kada cinta hati ini menghadap Allah kada kawa boleh, kada kawa, mesti cinta lawan Allah lalu menghadap dia lawan Allah karena cinta lawan Allah. Nah, cinta lawan Allah. Nah, kalau sudah cinta lawan Allah, nah kayaknya tuh hatinya sudah lawan Allah, lahirlah perilaku cinta lawan makhluk Allah. Gitu tuh perilakunya tuh, lahirlah perilaku sayang cinta lawan makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Bila nanggaya itu berarti ada berisi nilai di sisi Allah. Sudah.
Imam Al-Ghazali banai rahimahullahu ta'ala, sidin menggambarkan gini nah, orang nih beribadah macam-macam ibadah. Sidin gambarkan itu bagaikan orang membikin bangunan, baca Quran ibadah, jadilah bangunannya ini. Tahajud ibadah, jadilah bangunannya ini. Apakah bangunan itu runtuh tidaknya, awit kadaknya bangunan itu tergantung. Apabila orang ibadahnya bagus, berarti bangunannya bagus. Riya kadada, ujub kadada, sum'ah kadada, bangunannya bagus. Bagus. Tapi ada di dalam hatinya hubbud dunya. Ada di hati mana? Hubbud dunya itu sama membangun bangunan di atas tanah lumpur. Apa? Hancur. Beda artinya. Emang kenapa? Ini dipahamilah. Ujar Imam Ghazali, Tuhan menyuruh sembahyang, Tuhan menyuruh puasa, Tuhan menyuruh baca Quran, Tuhan menyuruh bersolawat, Tuhan menyuruh ibadah-ibadah yang lain. Untuk apa? Itu salah satu tujuannya supaya hasil amaliyah itu menjadikan hati kita i'rad anid dunya, berpaling dari dunia. Pahamlah. Tujuan ini tujuan supaya membentuk hati kita. Membentuk hati kita jangan cinta lawan dunia. Berarti sangat aneh kalau orang ibadah sembahyangnya rajin, puasanya rajin, bahkan umrah setahun 2 kali atau 3 kali, naik haji tiap tahun, justru hubbud dunya, cinta lawan dunia tertanam dalam hatinya, timbul dalam akhlaknya, bakhil, pemalar. Itu kedada artinya nilai ibadah nah itu kedada hasilnya sama lawan membangun bangunan di atas tanah lumpur. Tapi katakan nang dilimpar itu benar di hati aja. Nang dilimpar dunia ini dilimpar dari hati kita. Silahkan orang mau ambil, silahkan. Menang di tangan pang, biar aing kuti. Tapi beriakan, ini aing kuti beriakan, aing kuti beriakan. Ya nang Gus Dur itu bener. Gus Dur itu sidin di mana-mana mungkin itu kejadian sudah. Sidin dari orang amblok seminar, dari orang amblok di mana-mana, diberi orang amblok aneh. Tapi nampak suruh sidin ajudan bariakan kedusuh ada disimpan di mana kita kukut harus simpan itu menyesak. Lalu ditakoni banai ajudan sidin, bahasa kita Gus kenapa habis diberiakan? Itulah ujar sidin, terima kasih.
Paham kan lah? Terima kasih. Ini terima kasih. Terima kasih. Itu sinjaranya terima kasih itu. Inting aja bener kalimatnya. Itulah nangarannya terima kasih. Menerima masuk. Itulah kayak ada kita ini benar bila sudah masuk ngalih keluar. Ngalih banget keluarnya. Bila sudah masuk, bila sudah keluar, bah. Orang wali benar nyomong orang wali itu dunia itu kededa lagi di hati, makanya disayangi Allah Ta'ala. Intinya itu aja, itu aja. Orang baca Quran supaya jangan hubud dunia, orang sembahyang rajin supaya jangan hubud dunia, orang rajin puasa Senin Kamis kadinya nang mencari pahala itu Pak, ini supaya jangan hubud dunia. Carik banget iblis tuh. Pokoknya itu aja. Pengalahnya tuh kan itu aja. Bahasa dalam hadis ujar Rasulullah, yang aku paling takutkan kepada umatku itu benar di akhir zaman itu sebenarnya bukan syirik. Bukan syirik. Tapi yang aku takutkan kepada umatku di akhir zaman itu kalau mereka sudah dibukakan pintu dunia, si A sugi. Nah, ini nang takutan. Itu nang takutan. Bukan syirik sebenarnya nang dikhawatirkan Nabi. Kada usah khawatir. Nih orang berziarah ke kubur di padang syirik itu orang kadang ngerti. Nang dikhawatirkan ini nang pulus nih, nang 10 kita nih, blok banyak berisi duit. Oma, ubah kan deh kamu, pasti ubah wanai kamu, bujur kamu pasti ubah nih nah kamu, dapat jadi kamu duit 1 miliar ubah kamu, pasti ubah. Aku nih mudahan pasti benar nambah. Ini dah kan lagi baju buruk. Wah selamat tinggal aja baju buruk. Nambah, kada aku lagi baju nang 50.000 itu udah main aja. Agak nambah berduit aja. Ayo, apa? Ubah kawan aja. Ubah sudah penampilan. Ya kada. Sandal bang, maulah lagi sandal jepit. Udah mau lagi benar mau sandal ini aja. Goodbye, selamat tinggal. Kalau karena harap, ya kada. Wah, harap sudah sandal dah. Harap kalau mau lagi lah sepeda motor Astria, ada Astria aja sekope kan kita main lagi mana? Bah ada nukar lagi sekope aja nih ketinggalan zaman aja. Nukarnya nampak nongkonol-konol itu mana itu? Nggak tahu tuh buan Mika, kenapakah itu benar itu kono. Nah, oma, kawan nak digipak, bah kawan ubah aja nyata ubah. Walau ubah ada, ubah. Nah selebihnya tergantung ya. Hatinya hubuk ada. Bila inya hubbu ya itu dah benar. Jangankan kita orang biasa, orang wali gin menai gugur dah. Makanya orang wali itu ada nang kada akun sugih, khawatir kalau tergugur. Khawatir. Cuma mun kita ini kada sugih pulang benar, kasihan baik sugih aja bawa aja. Ujar Imam Ghazali bahwa nija sugih aja tapi jangan dicintai. Nah itu aja sugih tapi jangan dicintai, itu aja. Nah turuti wali-wali nang sugih, Syekh Abdul Qadir Jailani sugih, Habib Abdullah Al Idrus sugih, Imam Abil Hasan Asyadzili sugih, kita di sini guru sekumpul sugih, nah sugih. Tapi kada hubud dunia, kada hubud lawan dunia.
nang gaya apa aja, nah itu bener nang orang belajar dilatih beguru banyak hati ini menghadap Allah, banyak hati ini zikir Allah subhanahu wa ta'ala, jangan mikirkan dunia dah. Kemudian wa minha al-bukhlu wa khawful faqri fa inna dzalika huwallazi yamna'u minal infaqi wat tasadduqi ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.